Dhâddhi, mon nyarè rèng pènter rèng Indonesia tuh banyak. Kèng nyarè rèng bhendher ta' patè bâdâ. Mangkana ghulâ meyakini mangkèn nèka, sedhu'-budhu'na peserta didik mangkèn nèka pastè ollè èlmo. Pastè ollè èlmo. Mon èlmo, lho. Saya ulang, mon èlmo, pastè ollè èlmo. Napa? Canggih mangkèn, mon. Nyarè sumber-sumber pembelajaran ka'dinto bânnya' ampon. HP la karè apèsowan ghâruwa. Karè mècè', rat, la kalowar kabbhi. Informasi apa yang tidak didapat? Ma' ta' bânnya' amalèng. Jhâ' rèng mangkèn nèka bagaimana cara membuka mobil yang kontaknya ketinggalan di dalam. Èbâlâi, kan pangèco', Ka'. Begini kan? Jadi satu sisi, ya, satu sisi alur informasi kan semakin hebat, tapi satu sisi, ya jadi apa? Semakin hebat kèya. Makin malèngnga semakin hebat. Kaulâ bân sampèyan èajhâri neng lembaga pendidikan, sifat wajib bagi Allah ada sekian, sifat mustahil bagi Allah ada sekian. Ghuru bânnè jhâ' apalagi malolo. Ngghi, ngghi, lho. Talengkong. Empèyan kan ngapalaghi, bâdâ wujud, bâdâ qidam, bâdâ baqa. Kan sanèka ghi? Bâdâ mukhalafatul lil hawadits. Èngghi. Wis, pèrengngaghi. Kaulâ nerrangngaghi sèttong bhâi. Empèyan malè mantep dâlem atèna. Empèyan pas ngoca', "Allah itu baqa." Sènga' baqa Arab, bânnè baqa Madhurâ. Baqa Arab, baqa itu langgeng berarti, ya, kekal. Kaulâ bân sampèyan nèka mon bâdâ ngambuwâghin sèra'a bhâi, nèka ta' neng ambuwâghin, tidak bisa diandalkan. Kenapa? Bhâkal matè, ya. Empèyan andi' jhurâghân èbu-ambuwâghi, ta' kèra abit, ten. Kadhâng ghi' ta' abâto la matè. Kadhâng dhunnyana ka'dinto ta' sampè' beberapa lama ampon la abâ' la tadâ', la bangkrut, tidak sejaya dulu. Tapè kaulâ bân sampèyan ngambuwâghi Allah, sè baqa, kekal, tidak pernah mati. Dan sampai sekarang tetap Allah itu hidup, sampai kapan pun tetap hidup. Berarti sè kènè' ngambuwâghi ghun Allah. Allahus Samad, tempat berlindung kita adalah Allah. Nèka mon bâdâ neng dâlem atè nga' nèka, ghâghâ neng. Pas ngoca', "Iyâ la dhinjâ' bâdâ Allah." Kan bâdâ'ân orèng-orèng oca'an sanèka, ghuru mantap, ghuru nè. La dhinjâ' jhâ' bâdâ Allah. Ternyata ada pesan loh dari seorang ulama, Imam Ruwaim nyamana. "Ij'al ilmaka milhan wa adabaka daqiqan." Jadikan ilmumu itu sebagai penyedap saja. Padâ bân bujâ ghâ' seddhâ'. "Wa adabaka daqiqa." Jadikan akhlakmu itu seperti tepung. Kaulâ bân sampèyan mon nya'-bânnya' ghâllu bujâna, darah tinggi. Kèng mon bânnya' kaulâ bân sampèyan teppongnga, ghâghâ. Teppong nèka èpacampo bân napa bhâi nyaman. Èpacampo bân ghedhâng, ghedhâng ghuring. Èpacampo bân bahan laèn, dhâddhi jhâjhân. Tapè mon bujâ, jhâ' pas ècampor bân sarompan. Ècampor ka kopi, ta' ngèdhing tèdung. Èngghi, sè pentèng ghâbây anu ghâruwa, ghâbây bhuto. Ora lit, buru bâdâ bujâna. Jadi ilmu itu sampèyan, dâ' remma sè ngadhep ka Allah apa bhâghus, bâdâ èlmona. Dâ' remma abâ' neng syariat nèko, bâdâ èlmona. Tapè ghâlânon, kaulâ bân sampèyan andi' èlmo, tapi ternyata tidak berbanding lurus dengan akhlaknya. Cermet orèng. Napa? Sombong. Padâ bhendherra orèng, mala'ana malolo, kèng ta' endâ' èbâlâi. Akhèrra orèng sala kabbhi, sè bhendher ghun abâ'na dhibi'. Anapa? Bânnya' ghâllu bujâna, korang teppongnga. Empèyan mon akhlakka bhâghus, berarti teppongnga bânnya'. Empèyan mon jhân bânnya' teppongnga, èpakanca bân sèra bhâi. Orèng nè mon akhlakka bhâghus, pakanca bân sèra. Torè, akhlakka bhâghus, èpakanca bân èlmo. Jhân mapan.